sé Daragh Ó Tuama atá in Bainisteoir ar an Siopa Leabhar ar thráid Arachar a Áth Cliath, agus casmuid leis agus é am oibre ag áireachtas na saona ag Gláirne. Thos mé hart a trí bhéh hin mar sin leis an Siopa Leabhar sí an rud féit ha mé thosa mé ag obair leo beidir 8 mbliana ó hin mar cúntóir siopa agus bhí mé le moirní líon sin ar fad léig le agus bhá mé fér soltas an job bhí mé obair gach Máirt go dtí an Sahairn so bhí an lún séarach mí gcónaí bhí saoil go mád gachar eile agus bhanis tá mé rais mar Bainisteoir an siopa agus tharbh sásta go an tá mar fad ag pointe seo le mé léile scoilna timp an sin le trí bhí an ús mar sin ón am gur thosa mé ar éire agus tá gó dulráid go ag pointe seo. Na le chuid é bheith mar na ggéine i gan trí bhí eile mai higann tá mé sin é bheith tá mé fan spéirsoltas le go mé spéisiagam I leabhar géilge go generalta Tás agad go Haró héh cuasí margheachta de agus rudí eile mar sin, so tá mé géirí rudí acu taobh siad an siopa agus taobh muo chomhaid.